Añára dorbar. Añára bái de to añí onoró bái bái to ki añí meheman. Er decót hono añí nagoriyot ói no faijjum, hono ekkán kessú ói no faijjum, hono dabi dawa ói no faijjum. Ortát embassy, ortát mani. Embassy is the first of the Añí meheman, e decór meheman gorba. Zaga zominor malik óito farbo na, dukandaror malik óito farbo na, góror malik óito farbo na. Oita dile tara, itara to hodde iyen faile, tarfore mane kisudin for onora onnanno subida faibe. Sar, ze 35 zatire bekkún dito, ze añára ek zatire dito, tarar osubida hon de sar. Añárar odikar gán, añárar nagorikot gán, añárar ID card gán añára faile, añárattu onora Bormar zogó huá no foribo. Añárar national ID card gán faile, añárar zobin gán añára faile, añárar biça añára faile, añára durot aái zaiyum goi, añárar decót añára aái zaiyum goi. Tarfore añárattu ziyán odikar asé, ziyán hoibar asé, onumoti fai hísabe hoijje sar. Añár odikar gán, añár decór nagorikot gán añí no faiyum né sar. Añár nagorikot gán ze añí e decór na héra dec. Añáttu 50 diwani zobin loi félaiye. Ar uggúa guda loi félaiye de, 3.5. Ín loi loi de Mogore 10 kani, 10 kani bák gori diye. To añára ere ki hái soliyum? Añára nizor zobin gín loi félaiye de. Añára ere zulum goijje, ottacár goijje. Hono decót asé, ainor mazé. Hono kanunot asé, añár zobin loi ere ar zone diye de. Gór buwa dide, añára fara ma hono gór no buwa.